Þá fimmta lið lokið, sjötti liður tekur við sem tillaga skipuriti. Rangárþing Sytra, skipurit fyrir stjórnsýslu sviðið og framkvæmda sviðið svona í hnotskurn. Þið hafið væntanlega kynnt ykkur þessar hugmyndir sem hafa verið lagðar fram og orðið laust. Magnús Stjársson. Mér þætti kannski bara svona til að byrja að það væri farið yfir svona hugmyndafræðina sem liggur hérna bakvið og hvað svona, að þetta sé kannski kynnt en svolítið erfitt bara að fletta í gegnum myndirnar og svona það því að nýtt skipurit þýðir væntanlega nýir verkferlar og ný hugsun einhver eða ekki en bara að fá umræðu það. Það er einn möguleiki að gera það hér en það er líka annar möguleiki að við höldum fáum kannski bara sérstakann fund þetta, kynningafund. Bara sem sagt einhvern tímann á næstunni, bara næstu 2 vikum eitthvað að það er svolítið erfitt að setja sig inn í svona stórmál og segja bara kvitt við því flott skipurit án þess að vita í rauninni hvað það þýðir. Það lítur mjög vel út og mér sýnist þetta sé svona allt svona voðalega eðlilegt en ég svona veit ekki alveg hvað ég er að samþykkja ef að á að bera það undir fundin í dag. Takk. Steindór Gjörsson. Þetta út á til kynningar en það er sammála því að þetta var ágætis fundur í haust með forstöðumönnum og þau skipta þegar forstöðumenn og sveitarstjóri hafið aðalega unnið þetta þannig að það var mjög gott að fá álíka fund þar sem að þau svona leggja eitthvað grein að geta fram með þessu og mynd hvað þetta þýðir í það samþýttum fjárhagsáætlun einhverja stöður þarna og breytingar þannig að geta að sjá bara hvernig þetta rýmar við það og fá kynningu frá þeim sem á unnið þetta. Það verður svona tillaga. Takk. Þorvaldur Þorvaldsson. Já, oddviti. Sko, ég held að það sé alveg út í hött að við förum að eyða miklum tíma í það að stilla upp skipuriti eða skipulagi fyrir starfsmanna sveitarfélagsins núna í andara slitrum okkar sveitarstjórnarmanna á þessu kjörtímabili. Mér finnst nú mun eðlilegra að þessu sé haldið bara til kynningar og það er bara hið besta mál og starfsmennirnir hafi velt þessu fyrir sér. En að við förum að negla þetta niður á síðasta degi okkar á þessu 4 ára starfi. Ég held við hefum átt að byrja á því á fyrstu dögum kjörtímabilsins. En að fara að festa þetta niður fyrir væntanlega nýjan framkvæmdastjóra sem að tekur til starfa eftir kosningar og vonandi hefur 4 ára starfstíma í sveitarfélaginu að hann hafi einhverja aðkoma af þessu en þurfi ekki að fara að kafa ofan í ný samþykkt skipuriti. En það er bara fínt að hafa þetta í umræðinu og þetta á að vera dagskrá en ég held að sé mjög óeðlilegt að við förum að afgreiða þetta endanlega frá okkur á kannski síðasta fundi kjörtímabilsins. Mér finnst það stílbrot. Já. Steindór Gjörsson. Það var nú allavega til að minna á það, hann tölur pressa á að þetta væri að vinna þetta sem við getum ekki að samþykkja en þetta hlýtur þó að vera eitthvað alla fara að finna upp hjólið í sveitarstjórnin að vinna þessa vinnu upp á nýtt í júni, júli, sumar. Þetta var sett af stað með töluverðum látum nánast eftir að það var ákveðið eftir þess að fundi í haust að þetta væri, ég er ekkert að segja þetta ef þetta er fyrirtæki og þá er nú vanilegt að myndu stjórnin ræði skipurit sem það er ekki venjan að starfsmenn gerir það og einlega þá er mjög gott að fá þeirra vinkil á það og það er allavega nauðsynlegt að fá svona greinagerðir hvað er á bak við þetta. Ég er alveg sammála því leyti en einhvern tíma þarf að samþykkja þetta. Hvort sem það verður við eða næsta sveitarstjórn, það breytir ekki öllu en allavega það verði ekki þessu verði ekki satt út úr gluggann og lítur að þetta byggja eitthvað á þessu.
Takk. Ég get sjálfur tekið vel undir það að það væri æskilegt að viðkomandi höfundar að þessari tillögu kæmu inn á fund. Það er hugsanlegt að það megi finna tíma fyrir sérstakan fund þetta og að þeir leggi fram og skýri þessar hugmyndir sem að baki þessu liggja. Sjálfur vildi ég hafa fjölmörg atriði sem ég vildi spyrja þau og ræða og meðal annars formið á skipuritinu. Ef ég hefði sjálfur verið að semja þetta þá hefði ég líklega búið til fléttu skipurit þar sem að þjónustu svið sem þjónustar alla aðra starfsemi sveitarfélagsins verði fléttan og þannig og svo er auðvitað svona eins og við höfum öll einhverja skoðun á því hvað er að vera undir hverju sviði og svo framvegis. Þannig að það væri auðvitað mikill fengur að því að fá kynningu hjá viðkomandi starfsmönnum og ég held að það væri í sjálfu sér ágætt að hafa þarna í þessari bókun að þetta sé til kynningar og sveitarstjóra verði falið að boða til sérstaks kynningafundar þetta með sveitarstjórn og viðkomandi starfsmönnum. En við getum rætt það hvort að það væri æskilegt. Guðfinna, það er morgun Björnsson. Já, ég held að sé mikilvægt að sko það þarf að vera skipurit hér í gangi þannig að við okkur ber að vinna verkin á þó að það sé að koma kosningar þá getum við ekki sett einhver mál bara í bið þannig að mér finnst þá sko bara eðlilegt að það sé einhver fundur þetta það sem þetta er rætt en mér finnst þetta þessi vinna og þessi drög við erum náttúrulega drög eins og við segja við má útfæra það betur eða meira en mér finnst þetta ótrúlega góð vinna hjá sem starfsmennir hafa unnið og ég ætti nú að þakka þeim fyrir þess að góða vinnu hvað þetta varðar sem þau hafa gert og þetta eru hugmyndir en ef það er svona almennur vilji til þess að afgreiða þetta ekki fyrir en hjá nýrri sveitarstjórn þá held ég við verðum nú þá að fara í það að auglýsa eftir þeim starfsmönnum sem að voru samþykktir á fjárhagsáætlun. Sveitarstjórn er búin að samþykkja á fjárhagsáætlun starfsmann til þess að létta á eða til þess að vinna í áhaldahúsinu eða þjónustumiðstöð og líka til aðstoðar hjá skipulags- og byggingarfulltrúa. Og það er nú varla hægt að bíða eftir því þangað til eftir kosningar að auglýsa eftir fólki en þetta er heimilt hjá forstöðumönnum til þess að auglýsa eftir starfsmönnum. Þriðja sem var auglýst eða var ákveðið í fjárhagsáætlun það var á skrifstofunni og það er komið þar starfsmaður. En það vantar eftir sem áður að ráða í þjónustumiðstöðina og starfsmann þar og skipulags- og byggingarfulltrúa. Þannig ég held að við getum bara ekki sleppt því að láta þau mál bíða þangað til í sumar. Þetta skipuritið eftir sem áður, það getur. Menn vilja skoða það betur og biðja með það. En fjárhagsáætlun hún er samþykkt og þar eru þessir talið þörf á þessum starfsmönnum og þannig var alltaf þetta bíða meir en hálft ár eftir því. Takk. Aðeins það þá hefði ég talið æskilegt að við næðum að hitta höfundana að þessari tillögu og fara svolítið yfir þetta með þeim áður en að yrði farið í og auglýsa. Ég er alveg sammála því það þarf ekki að bíða eftir formlegri staðfestingu á skipuritinu með það en það er æskilegt að við værum í takti með þeim og hefðum samráðið þá þetta. Það gæti verið í framhaldi af mögulegum kynningafundi þessi drög eða þessa tillögu. Það voruð laust. Steindór? Kannski bara ekki að því eins og Guðfinna sagði ég náttúrulega getum ekki stimplað okkur út þó einhverju sé að kannski eru að hætta og hætta þeir bara
kannski ætla einhverjum að halda áfram og þá hlýtur að vera gagnlegt fyrir þá að fá þessa umræðu sem sveitarstjórn bara hún bara áfram. Það hlýtur að þurfa að ræða þetta eftir að liggur fyrir og mjög gagnlegt að fá þessu kynningu og hvað býr að baki. Finnst mér allavega. Þorri? Bara sjálfsagt mál að fá fund, það er ekkert að því og alltaf upplýsandi og það, hvort sem er aftur skipulagið eða ekki, að þá er fjárhagsáætlunin í gildi og þær eru þær heimildir sem þar eru og þær fara ekki neitt og sveitarstjóra eru þetta falið að stýra sveitarfélaginu eftir þeim heimildur sem liggja í fjárhagsáætluninni samþykktri, en ég styð það heils hugar bara við fundum málið, það er bara hið besta mál. Takk. Getur við þá verið samtægu þessa hópun í hundagerðina, þetta sé til kynningar? Ekki með starfsmönnum, það þarf að vera með forstöðuna, en það ekki. Já. Svo gerðum við þetta. Já, þetta eru bara þeir sem það er bara þeir sko þess vegna segir starfsmenn. Já, skipurishöfundum eða hvað það er. Það sem unnið þetta. Ég held að það væri betra með höfundum tillögunnar. Já. Þetta er ekki almennur forstöðumannafundur. Torfi? Já, Torfi, ertu að biðja orðið? Já, ég held að það sé eðlilegt bara að fela sveitarstjóranum að undirbúa fund og hann metur það bara hverja kallar til fundarins og finnst það eðlilegt. Ég er ekki alveg með það á hreinu með sér hvað margir koma að því að undirbúa þetta skipurit og mér finnst það vera algjört aukaatriði. Sveitarstjóri metur það bara hvað margir skulu mæta til fundarins og upplýsa okkur sveitarstjórnarfulltrúana það sem að rætt hefur verið og það sem í gangi er. Er þetta bara ekki í lagi svona? Þá segjum við 7. lið lokið.